Alhamdulillah, kecek Workeli. Tapi kutiko ka mambayia, Pak, manangih anak. Tangguang mahanyo tu 5 bulan sakik barek. Tapi tadanga suaro di baliak, "Adinda, jangan menangis. Ternyata engkau lupa dengan saya. Saya ndak lupa denganmu, Dik. Engkau orang mulia dalam pandangan saya, insya Allah juga dalam pandangan Allah. Engkau memberi makan anak yatim 16 tahun yang lalu. Anak yatim itu saya. Engkau tidak bayar lagi, Dik, karena telah engkau bayar dengan roti dan susu kambing 16 tahun yang lalu." Susu kambiang nan nyo agiah tu nyo, Pak, ndak pitih pambali tanah doh, Pak. Ibu dan bapak kaum muslimin, mungkin apak lah mandanga di YouTube kaji ambo tu yo. Itu ambo sampaikan dulu nan direkam jo YouTube tu di Masjid Al-Hakim, Tapi Lauik, Padang. Rupo itu viral. Mengenai infak ko. Kiro-kiro sia bintangnyo kiro dalam kajian ambo tu? Nan ambo uraian tu. Horkeli. Ado, Pak, mancaliak YouTube ambo, Horkeli. Seorang anak yatim menjadi dokter. Ya kan? Itu karena apa? Karena kepemurahan seseorang dibalas oleh Allah. Ya kan? Bapak Ibu yang terhormat, kaum muslimin, awak basamo-samo ko ka mambali tanah. Urang nan mambuek musajik di Tapi Lauik di Padang tu, Pak, kini urang Pakanbaru ko mamintak lo ka inyo, sabab nyo tingga siko. Indonesia Tekstil tu. Ha, iya kan? Urang kayo gadang tu. Tapi kayonyo tu lai nyo pagunoan, nyo buek musajik sorang. Musajik di Tapi Lauik tu, Pak, labiah banyak pitih tabanam pandam lauik dari musajik nan rancak kateh tu. Kiro-kiro lah bara pitihnyo tu. Inyo sorang sajo tu. Akhirnyo awak basamo-samonyo. Lai amuah samo-samo mambali tanah ko. Ambo sampaian sajo pasan pangurus ko, nyo bisiakan ka ambo tadi. Ndak ambo sampaian tu badoso lo ambo. Ya kan? Jadi apak-apak nan banyak simpanan, ha, beko segeralah. Ndak nan kini, pilo-pilonyo. Tapi jan ditunggu malaikat maut tibo lu. Ya kan? Ha, tu. Nah, kalau ambo tunjuakan tando malaikat maut tibo lu, kemudian danyuik nadi lamah, kuku itam, kaki dingin. Tu dimakan, sayo ndak lamak lai. Tu ndak lamo tu. Ndak lamo. Nah, sabalun itu, berikan. Ibu bapak, kito ulang-ulang kaji ko, Pak. Allah mangganti infak, wakaf, sagalo nan kito agiahan tu, Pak. Indak jo pahalo sajo doh, Pak. Nyo ganti jo pitih tu baliak. Ya kan? Si Ernest tu samakin banyak tokohnyo, Pak. Ya kan? Nah, mudah-mudahan nyo buek lo masajik rancak siko. Ya kan? Indak pahalo sajo diagiah dek Allah tu. Lah banyak kini tambah pitihnyo dari biaya masajik. Ado ciek lai di Padang tu. Di Padang tu banyak mah, Pak. Di Aia Pacah, Masjid Jabal Rahmah. Namo perguruan tingginyo Universitas Baitur Rahmah. Rumah sakiknyo Siti Rahmah. Ha, tu di Aia Pacah lataknyo. Ya kan? Ha, itu batambah-tambah jo pitih ibu tu kini. Nyo buek lo masajik sorang. Tu ado di UPI ciek, Pak Herman Nawas namonyo. Tapi baliau lah maningga. Sorang sajo tu. Atau rumah makan Lamun Ombak ciek di ujuang Hotel Pangeran, Musajik Mujahidin namonyo. Urang manggaleh nasi, Pak, bisa mambuek musajik sorang. Rumah makannyo tu nyo tagakan ndak dakek nan rami doh. Di ma? Di Pasa Usang. Nan nyo arokan urang lalu tu nyo, Pak. Tapi dek Allah, sia se nan lalu ka sinan, nak makan siko lo, cek Allah. Ndak tamuek-muek parkir sinan, Pak. Ha, nyo tahan dek Allah urang sinan. Bab itu, ko paja, ko pamurah, kecek. Tiok hari Jumaik, nyo anta nasi ka panti asuhan. Bara panti asuhan di Pariaman jo di Padang banyaknyo. Nyo agiah makan hari Jumaik tu. Nyo agiah amplop baisi pitih. Jadi, urang nan sarupo itu tahu nyo arato dunia tu, kalau ndak diagiahan ka akhirat, nyo abih jo di dunia. Ya kan? Asa bagian diagiahan ka akhirat. Ah, itulah yang bisa nan kekal tu. Investasi dunia dipindah ka investasi akhirat. Tigo rumah makan Lamun Ombak tu di Padang, Pak. Rami sado tu. Amuah se urang makan sinan, Pak. Kok samba lamak, samo se lo samba lamak jo samba urangnyo. Malah kalau inyo lah rami tu urang, Pak, duduak sinan, lamo urang tu ka dapek nasi, Pak. Ya kan? Tapi urang batahan jo duduak sinan. Sia nan manahan tu? Allah. Ha, cako itu. Ni kalau ado apak nan kayo nan datang kini ko, kalualah pitih pambali tanah tu lai. Jan disimpan-simpan di bank jo lai. Di bank tu babungo lah, tambah lo riba apak lantakan. Lantak tu ndak kasa ka tu, Pak, dari bahaso Inggris tu, lunch. Nyo tambah dek urang Minang jo tak. Ha, lantak jadi. Jadi diganti oleh Allah secara materi. Kalau pahalo tu lah dijamin. Ya kan? Ambo sacaro baketek-ketek lah nyo, Pak, jo kamampuan ambo. Satiok pitih ko dikaluaan, nan tujuannyo untuak mambantu agamo Allah, nyo ganti dek Allah baliak. Dak ado nan indak. Makanya di dalam ayat banyak sekali. Nampaknyo sabananyo pangurus masjid apo ko, Pak, masjid awak ko, lah tahu bananyo, Pak. Di lua ambo baco tadi lah nyo tulihan surek Al-Baqarah ayat 162. Iya kan? Cuma kadang-kadang awak masuak musajik ko indak dibaco itu dulu. Kok dapek artinyo ge buek, Pak. Sabab urang ko ndak sadonyo sakolah agamo. Buek artinyo, "Matsalul ladzina yunfiquna fi sabilillah." Perumpamaan orang yang menafkahkan hartanya pada jalan Allah. Kamatsali habbah, sama dengan orang yang menanam satu biji. Ya kan? Ambatat sab'a sanabil, tumbuahnyo tujuah tangkai. Fi kulli sumbulatin mi'atu habbah, pada setiap tangkai 100 biji. 7 kali 100? Coba cari, dilatakan halal lah bungo bank ko lah. Sia, di ma bank di dunia ko nan 700 persen bungonyo? Allah yang bisa memberi seperti itu. Kenapa? Allah itu kaya. Ambo jo Sutan Bandaro ko, Pak, kampuang kami di dusun. Tahun 60, nagari baru sudah parang di Sumatera Barat tu, ambo, ayah ambo mamaliaro jawi. Dicabik rumpuik yo, beko ari paujan. Jawi dulu kan ndak jawi simetal ko doh, Pak. Simetal ko muncuangnyo botok, cama makan. Jawi dulu muncuangnyo panjang. Kalau baraia, rumpuik tu ndak diagiah garam doh, ndak nyo makan. Ha, tu mangko mancari jawi korban tu ciri-cirinyo jawi rancak tu, ah. Badannyo gadang, ikuanyo maleo, kuku tunggang, sungu botok, bibia lebe, makan cama. Itu jari jawi nan ka dicari untuak korban. Tapi kalau urang sungu botok, bibia lebe, makan cama tu, maleh urang ambo baralek. Ah, kalau jawi itu nan dicari. Karano jawi mode itu tu ndak abih sarumpuik dinyo taruih. Sahinggo badannyo gapuak. Jawi ko kan dagiangnyo nan paralu. Kalau awak utak, Pak. Iya kan? Beda jo jawi. Jawi tu lai babanak, tapi ndak bautak. Cuma kadang-kadang cadiaknyo nyo dari urang, Pak. Baa cadiaknyo, Pak Ustaz? Urang ka sawah, Kan jawi maelo bajak, urang mamacik tali bajak lakang. Pas zuhur, urang azan, sarupo baliau azan tadi. Dapek nah dinyo azan irama Makkah. Azan tadi, baliau nan azan tu, Pak, tu irama Makkah mah, Pak. Ha, zuhur azan urang. Nyo lah sajak pagi mambajak. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tagak jawi tadi, indak nyo elo bajak lai. Batanyo urang nan bajak lakang ko, batagak ang. Ndak tadanga dek ang urang azan, cek. Ah, kadang-kadang jadiak jawi dari urang, Pak. Ka sambayang waang, aden di ma lo sambayang, aden jawi macam. Waang kan urang kan. Urang ko harus salat, mangabdi ka Allah. Ang lapehan dulu agiah dek rumpuik. Ha, waang sucikan badan, bauduak, salat. Kok ka minum kopi, ang minum kopi sudah tu. Sudah tu ang pasang lo den baliak, sabab den jawi bisa se disuruah-suruah, mambajak lo awak malakik wakatu asar, kecek jawi ko. Ha, kini pertanyaan ambo ka jamaah subuah, bana ndak kecek jawi tadi atau salah? Bana. Pi urang tu ndak nyo dangan saran jawi ko. Padohal nan mangecek jawi, nan dikecek jawi tu bana, a jaweknyo. Sawah saketek lai, tangguang tingga, cek. Tambahnyo den ndak lo salat doh, cek. Ah, lai samo siang nyo den nyo mah, cek jawi. Jadi urang kalau ndak acuah jo urang azan, samo jo jawi. Ma nakasat sadaqatuhu min malin. Tu hadis, Pak. Hadisnyo pendek, tapi sangat berkesan. Sadakah, infak tidak akan mengurangi harta. Ya kan? Malah menambah harta. Jadi, kalau iman awak ndak cukuik, iyo, Pak. Urang kadang-kadang pai ka musajik ko kan ndak amuah, Pak. Pak, iko ustaz dari Padang kini. Ustaz nan lah viral di HP tu, ah. Ndak pai, Pak. Ah, kaji-kaji nan sari yo tu nyo, cek. Tu jawabnyo nan partamo. Jawab nan kaduo, ustaz tu pai ka musajik, pitihnyo tambah, cek. Nyo agiah amplop dek urang, awak pitih awak bakurang, cek. Karano maisi kati, ah, kama painyo tu. Atu tandonyo iman urang lah, urang lamah. Iyo bakurang pitih tu mah, samantaro dimasuakan ka katidiang tadi. Apo lai pambali tanah, ambo 10 meter ka, bara tanah sameter? Ha? Ha. Kan banyak pitih kalua tu. Tapi kan diganti oleh Allah tu, Pak. Jadi kalau basamo-samo kito, Pak, ambo raso itu ringan. Sadangkan urang nan pamurah sorang sajo nyo ganti dek Allah. Si Ernest tu antah bara kekayaan. Ya kan? Jadi, sadakah, ma nakasat sadaqatuhu min malin. Sadakah tu ndak mangurangi, ya, arato. Kemudian ati awak sanang dek nyo, Pak. Maagiah tu ati sanang, Pak. Karena apa? Di dalam hati kita, ini harta Allah yang saya sebagai saluran, saya kembalikan sebagian untuk jalan. Allah menyuruh juga begitu, Pak. Ndak semuanya. Wa mimma, wa mimma, wa mimma. Lihatlah ayat tu. Sebahagian. Kalau sadonyo, ah, lentik makan dek awak. Sabagian. Ha. Labiah-labiah, Pak, ado jo nan baranak gadih baru. Umua lah 80, anak gadih ado jo, baa tu? Karano dapek buah salek dulu anak ko. Kakaknyo nan gadang lah umua 30, akhirnyo manganduang ibu baliak. Ah, dapek anak ketek baliak, umua lah 70. Ah, itu namonyo buah salek. Kalau tibo di durian, buah salek tu, Pak, inceknyo ciek tu nyo pi gadang. Manihnyo ndak bagarah tu. Abah mangkonyo bisiakan dek pangurus, Pak Ustaz, tiok ka mambali tanah, alah nan gadang-gadang lah. Tu wajar sajo, Pak. Manusia ko kabanyakan masak buah manggih, Pak. Apak kan lah lamo lo iduik nan sagaek ambo ko, Pak. Durian babuah, manggih babuah, a bedanyo? Manggih nyo andokan dek daunnyo buahnyo tu, Pak. Kalau lah masak, ndak bisa jatuah sorang. Kok ndak dipanjek, dijuluak. Kalau durian nampak buahnyo, Pak. Iya kan? Kalau lah masak, jatuah se di tampuaknyo tu. Indak bajujuluak-juluak doh. Ah, manusia. Ah, kabanyakan masak buah manggih ko. Ah, kalau ndak dijuluak, ndak turun buahnyo tu. Aku kalau den juluak ko, ah. Ah, tu tasarah ka apak tu nyo leh. Ya kan? Ndak sato awak mambali tanah doh, awak siko tingga. Untuak mampalaweh musajik, ko a nan ka dibuek lah, akan kanai bana awak di agamo tu. Padohal arato tu ndak ka dibawo mati. Banyak pitih di bank, banyak laweh kabun sawik, awak mati. Iya kan? Ah, bini tingga, bini ko mudo baru. Balangkang samba langkueh, awak jangkang nyo nan tingga nan pueh. Lah sampai idahnyo, nyo kawin jo pacar lamonyo. Nyo bawo ka rumah awak laki barunyo tu, awak baitu se dari kubua mancaliak. Ndeh, kok den sadakah lah pitih den pambali tanah musajik dulu ka dia nyo. Kini dia lah mati, bini balaki lo jo urang. Banyak nan disasai jadinyo. Lai tadanga dek Apak tu. Kok ganjia caro ambo ngaji, Pak, kecek se ka Tamdaro ko. Jan imbau jo Datuak Kalera tu kamari. Lah, kito carito Edward Kelly lah, yo. Maulang jajak tu. Urang pamurah tu ndak disio-sioan dek Allah. Jadi, Edward Kelly ko kulik itam. Tapi nyo masak baagamo Islam diaja dek urang gaeknyo. Kamalangannyo, urang gaeknyo ko pendek umuanyo kaduonyo, nan laki-laki padusi. Jarak sapo sajo 10 menit maningga kaduonyo. A kato ayahnyo sabalun maningga, Edward Kelly, ndak ado warisan untuak waang. Cuma ado pitih ayah untuak pambali makanan se satahun. Kalau lah abih tu nanti bakarajo yo, Nak. Jan mintak-mintak. Urang nan suko mintak-mintak, itu mukonyo nanti di akhirat indak badagiang, tulang se. Tulang sajo. Yo, Mak. Urang mintak-mintak ko, kalau di zaman awak kini, Pak, ndak urang miskin sajo. Urang kayo banyak mintak-mintak, mintak proyek, mintak iko, mintak pangkek. Ya kan? Nah, ini. Alah maningga urang gaek kaduonyo. Itu sacaro lahiriah, kan barek musibah tu. Umua 10 tahun baru urang gaek lah maningga kaduonyo. Lai dapek dapek pantunnyo? Lai. Kalau indak, indakan. Ah, bialah den tunjuakan. Situmbuak jo Batusangka, Pitalah jo Bungo Tanjuang. Inai ditumbuak, kuku tangga, cincin sudah, jari lah kuduang. Amak nah lah tu. Ah, itu musibah tu mah. Ah, dulu cek lai pantun urang Pauah, ambo baco je lah yo. Sakali-sakali kamari, eh. Pagi-pagi ka Lubuak Galuang, patang-patang ka Tanjuang Saba, pukua 2 ka Tanah Sirah, taruih ka kampuang nak rang Cangkeh, tagak di ujuang tanah lapang, dibuang pandang ka piai, maijau padi tangah sawah. Sarik kok indak banang kanduang, ibarek lado ndak bapaga, jawi jo kambiang ka marancah, itiak jo ayam ka mangakeh, urek layua batang tajungkang, mungkin lamo ka mungkin sansai, mungkin ka caia jadi tanah. Nah, itu pantun, Pak. Ya kan? Nah, tapi urang Islam ndak putus asa. Ndak ado nan ka dimakan lai, paruik lapa jo pitih lah abih. Pado ambo mancilok, ya Allah, izinkan ambo mamintak. Sabab pai ka pasa, ingin manolong urang lapau nasi, alun picayo urang. Iya kan? Nampak dinyo kadai, di kadai tu ado makanan. Urang ndak ado, nyo ketuk pintu. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Kalua anak padusi 2 tahun di bawah inyo. "A kaba, Bang?" kecek anak padusi tu. Nyo sabana ka mintak makanan, Pak. Tapi takana pasan amaknyo baliak, ndak buliah mintak. Ha, babohongnyo. Ndak ado doh, Diak, Uda salah ketuk, maaf yo, cek. Rupo anak ketek umua 8 tahun tu arif. "Bang, abang jan bohong lo ka awak. Paruik abang sadang lapa kan?" "Bang, kok tahu Dinda?" "Muko abang pucek, lutuik abang maretek." Jadi dalam iduik arif ko nan paralu, Pak. Ambo kalau sadang mangaji ko, Pak, ado jamaah mancaliak jam, ambo baco assalamualaikum se lai. Tando lah panjang lah kaji tu. Iya kan? Urang Minang ko harus arif. Atau batuak se urang sabalik. Atau lah panjang lah kaji taraso dinyo. Iya kan? Asa bagian katib ari Jumaik, lah batuak jamaah tu sabalik, adonyo baranti kutubah lai. Kutubah ndak buliah panjang doh, Pak. Wirid ko ndak panjang saketek doh. Kutubah ndak buliah. Sabab urang nan Jumaik tu ado nan alun makan, ado nan baru nikah. Nyo ka batamu jo bininyo, katib ko nyo panjang kutubah. Ya kan? Hanyo agiah susu kambiang jo roti baka dek anak tu. Dek urang ko manggaleh, abah tanyo lai barkali, "Ko bara balinyo ko, Diak?" "Ndak mambali abang doh, Bang. Ko sadakah kami kaluarga. Kamari sajolah abang makan taruih." Ah, 10 kalinyo ka sinan, nyo dapek mande angkek kayo dinyo. Nyo sokolahan dek mande angkeknyo. Akhirnya dia kuliah di kedokteran, otaknyo otak minyak, Pak. Baitu tahangek, lansuang jalang. Ado utak urang ko utak talua, Pak, diangekan bakunyo. 16 tahun kemudian jadi dokter spesialis penyakit dalam. Iya kan? Dapek lo tangkek jadi direktur rumah sakit kanker. Anak umua 8 tahun tadi tu lah gadih lo, malang nasibnyo, Pak. Untuak samantaro, eh. Ah, malangnyo, urang gaeknyo bangkrut, rumah tabaka, inyo dapek kanker payudara. Lah stadium ampek. Kito kirimlah ka rumah sakit kanker, kecek dokter. Dikirim ka sinan. Nyo baco surek rujukan di Aurkeli, manangih. Ya Allah. Ternyata anak gadis yang sakit ini anak gadis yang pemurah 16 tahun yang lalu yang memberi makan saya, ya Allah. Sekarang saya sebagai anak yatim dulu sudah Engkau beri nikmat, sudah menjadi dokter. Saya berniat merawat anak ini dengan ilmu yang Kau berikan. Saya yakin walaupun sakitnya berat, Engkau akan membantu saya, ya Allah. Sembuhkan anak ini, ya Allah. Hanyo salat tahajud, salat hajat, ya kan? Salat duha. Ndak ado minta uang jaminan. Dokter nan kurang aja tu, Pak, nyo minta uang jaminan lo, Pak. Ya. Nyo rawat. Pintak sadang ka buliah, kandak sadang ka balaku, batang tasanda ateh gunuang, urek taunjam ka pitalo, raso ndak rareh ka dijuluak, jatuah sorang ditampuaknyo, cegak anak tadi. Ilang panyakiknyo. Alhamdulillah, kecek Aurkeli. Tapi kutiko ka mambayia, Pak, manangih anak. Tangguang mahanyo tu 5 bulan sakik barek. Tapi tadanga suaro di baliak, "Adinda, jangan menangis. Ternyata engkau lupa dengan saya. Saya ndak lupa denganmu, Dik. Engkau orang mulia dalam pandangan saya, insya Allah juga dalam pandangan Allah. Engkau memberi makan anak yatim 16 tahun yang lalu. Anak yatim itu saya. Engkau tidak bayar lagi, Dik, karena telah engkau bayar dengan roti dan susu kambing 16 tahun yang lalu." Susu kambiang nan nyo agiah tu nyo, Pak, ndak pitih pambali tanah doh, Pak. Ndak mambayia nyo di lai, Pak. Ndak mambayia lai. Bereh. Sampai sinan se caritonyo, Ustaz. Ndak, kiro anak gadih tu lah sehat. Urang mudo namonyo sehat tu capek pulih. Rambuiknyo panjang mayang taurai. Bulu mato samuik baririang, iduangnyo co dasun tungga, bibia tipih asam sauleh. Ndak tangguang rancak, ndak ado urang di Pakanbaru ko sarancak itu doh. Akhianyo kanai ati dokter ko ka inyo. Dokter ko deh dokter taat, Pak. Namonyo pacaran. Pacaran ko ka maabihan ari se kecek Ustaz Samad. Ya kan? 5 tahun bantuak kredit Honda. Ya kan? Rancak nikah sajo. Awak ndak badoso. Anyo lamarlah anak gadih ko ka bininyo. Nyo lamar jo baso Inggris, dek nyo urang Amerika, ndak dapek di den baso Inggris tu. Ah, kito pindahan se ka baso Minang. Indak, ah. Kalau jo baso Minang, kiro-kiro baa nyo malamar? Sutan Saidi Padang Tarok, baparak ka rimbo mancuang, pandai mananam bijo rumin, tampak nan dari Bukik Duo. O diak kanduang intan pudi ameh nan elok, baolah tompang ameh lancuang, niaik nak samo jadi cincin, untuak dipakai salamonyo. Kan aluih pantunnyo tu, Pak. Cubo Pak ulang baliak. Nah. Batanyo ambo ka ibu-ibu, lai buliah? Lai. Ibu sakik barek, barubek ka rumah sakik kanker, lah siek, urang baso nyabuik siek. Iya kan? Indak lo mambayia. Kini dokter tu kanai ibu, kanai ati ka ibu, ilamarno ibu ka bini no. Ibu tulak, ibu tarimo? Ah, tu nyo. Kalau ditulak tu mamutahan cindua durian. Nyo tarimo di anak gadih tadi, nyo baleh lo pantun tu jo baso Inggris, ndak lo dapek di den. Kito pindahan ka baso Minang. Kapa ketek dilamun ombak, kapa nan datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana abang manembak, manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati, iman di dado digoncangnyo, bang. Lai samo urang tu? Lai. Ah, itu mudah maurusnyo tu. Iko nan padusi ndak mau laki jo itu, dipaso jo dek awak, lari malam ndak daro tu. Akhirnya mereka menikah. Inti curito, ah, orang pemurah lambat laun akan dibalas berlipat ganda oleh Allah. Bukan pahalanya dulu, tapi harta yang dikeluarkan. Mudah-mudahan jamaah masjid yang datang pagi ini atau yang tidak datang, berpartisipasi kita semuanya untuk melakukan ini. Itulah tabungan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Kalau ado nan salah, Pak, tu dari ambo sado. Ambo mangaji ko samo jo urang mamanjek mah, Pak. Batang gadang lah ambo titih, dahan jo rantiang lah ambo paguik, karano sinan talatak pangka tangkai. Salamo ambo mamanjek batang, manitih dahan, kok tagoyang bungo sadang kambang, talantak putiak sadang lakek, talendo buah sadang masak, dek capek kaki tangan ambo, ambo mohon maaf ka jamaah. Lai diagiah maaf ando tu, ah? Ka Allah ambo minta ampun. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ado pantun ciek lai, lai buliah ditambah. Dima latak jalan ka Guguak, dakek Pasa Padang Lua, Sungai Tanang di Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu apak jo ibuk ka masuak, sinan lo pintu ka kalua, lah ambo lapeh jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ha, pulanglah lai. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.